Добрый день, дорогие участники конференции «Өркөн өй илбистээх тыл тойуксута», посвященный видному государственному деятелю, ученому, основоположнике якутской советской литературы Платону Алексеевичу Аюнскому. Наша конференция проводится в рамках столетия образования нашей автономии и входит в число запланированных мероприятий Национальной библиотеки нашей республики под руководством кандидата исторических наук Саргаланы Васильевны Максимовой. Сегодня предоставлены будут материалы под руководством Ларисы Иннокентьевны Кычкиной, это заведующей отделом обслуживания национального краеведения фондами Национальной библиотеки Республики Саха. Мы сегодня услышим также интересные материалы нашего государственного архива. А начинать нашу конференцию будет Тачинский улус. Мы приветствуем сегодня на нашей конференции Михаила Михайловича Сорова. И хочу предупредить всех участников, что наша конференция проводится на двух государственных языках, и каждый выступающий может выступать и на русском, и на якутском языке. И мы все понимаем, что наша конференция посвящается для подрастающего поколения, для нового поколения ученых, исследователей, краеведов, которым будет очень нужен наш материал. Когда была жива дочь нашего Платона Алексеевича Аюнского, Сарданы Платоновны, она радовалась тому, что столетие Платона Алексеевича Аюнского в 1993 году было отмечено ЮНЕСКО. И когда уже Вячеслав Анатольевич Штыров создал свой указ, и «Үһүстээн эргиллиэм» диэн это называлась книга, «Үһүс төгүлүн букатыннаахтык эргиллии» диэн очень хорошую книгу выпустил Дмитрий Кустуктуров. И вот с того момента очень активная работа ведется и краеведами, и историками, и филологами. И сегодня мы постараемся в нашей первой передаче охватить интересный объем для того, чтобы он служил в века и всегда говорил о нашем Платоне Алексеевиче Аюнском. Разрешите мне вас поздравить с наступающим Новым годом. Ведь мы завершаем очень непростой год, но несмотря ни на что, даже под грохоты бомб наши великие музееведы, краеведы всегда спасали самое духовное начало человечества – это богатство его интеллектуального ума. Слово для приветствия и для вступительное слово для нас делает Михаил Михайлович Соров, глава Тачинского улуса. Михаил Михайлович, истэбит. Аха. Махтал. Үтүө сарсыарданан убаастабыллаах Балатан Алексеевич Ойуунускайга анаммыт конференция кыттыылаахтара эһигини бука барыгытын Таатта улууһун дьонун-сэргэтин, общественноһын, үлэлээн иитиллээччилэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны бу аҕыйах хонугунан биһи 2022 сылга үктэниэхпит. Бу биһиги сахалар автономиябытын ылбыт 100 сылбыт 100 сылбытыгар үктэнэн эрэбит. Ону чахчы автономия гиэнигэр билэбит биһиги 2010 16 өссө 15 сыллаах дойду президенэ Путин бэйэтэ ыйаах таһааран турар Якутская автономия диэн наһаа улахан суолтаҕа государственнай таһымнаах улахан тэрээһин буолан эрэр, оннук сылга үктэнэн эрэбит. Ити автономия чахчы автономия ылыллан саха эрэ саха дьоно Этэргэ убайбыт бэйэтэ этэринии бороҥ сирэйдээх босхо дьуктаах урааҥхай саха сайдыы олох атын уолугар үктэммитэ. Только ити автономияны ылыы наһаа ыараханнык кэлбитэ. Биһиги оттон архив материалларыттан, историяттан билэбит. Бу үчүгэй бай ааттаах конференция туох диэн ити илбистээх тыл иччитэ Өркөн өй диэн Былатыан Ойуунускайы илбистээх тыл иччитэ айар тыл аҕата диэн. этэллэр. Ол былаана холобур төрдүн ууһун эттэххэ чахчы уу хонор сиригэр хонор, дьоҕур таххар сиртэн таххар суорун оҥоллон биир үлэтигэр суруйан турар. Бу Таатта сиригэр өрөбөлүүссүйэ иннинэ 200-тэн тахса улахан олоҥхоһуттар, ойууттар, удаҕаттар, отоһуттар, тойуксуттар уутуйан үөскээбит сирдэрэ диэн онно Былатын Ойуунускай кыра сылдьан олору батыһа сылдьан истэн айылҕаттан наһаа айдарыллыбыт күүстээх дьэ билигинэн эттэххэ памяттаах олох буолан ону барытын өйүгэр түһэрэн кэнники бэйэтэ 12-титтэн 13-үттэн кини дьоҥҥо кэрийэ сылдьан олоҥхолоон олоҥхолоон оттон эккэ арыыга лэппиэскигэ олоҥхолуур ыҥырыыга сылдьар Хоочугур уола дуо дэтэн дэтэр киһи буолар эттэ. Ити барыта төрдүлээх уустаах холобур ньанан кини дьолугар Дэлбэрийбиккэ оскуола аһыллар. Сиипсэп Маппый Маппыйабыс диэн уорун омоллоон убайа киһи оскуола арыйан онно үөрэнэн онно үөрэнэр кэмигэр наһаа үчүгэйдик үөрэнэр, онон нэһилиэгин дьоно көрөннөр бу Хоочугур уолуттан киһи таххан эрэр диэннэр хаччы кыттыһаннар Дьокуускайга училищеҕа ыыталлар. Онно үөрэттэрэннэр оттон Ойуунускайы Ойуунускай оҥороллор. Нэһилиэгин дьоно эһэргэтэ дьон күүһэ уоһа көмүөл күүһэ диэбиттэрини дьонно киирэн кини Максим Омуоһаптыын билсэн революционный хуолга туран бу норуот туһугар туруулаһар хорсун биир улахан государственный общественный деятель буола үүнэр этэ. Ити ити эппитин курдук кини чахчы государственный общественный деятель эрэ буотах, кини учуонай, олоҥхоһут эрэ буотах, кини өссө биһи архыып материалларыттан билэбит хорсун буойун, хорсун туох тон сэрииһит эптэ. Ону биһи ити архив материалларыттан билэбит 18 сыллаахха 18 сыллаахха кинилэр Дьокуускайы үс өттүттэн киирэллэр. Платон Алексеевич бэйэтэ суруйар, бэйэтэ суруйар Бүлүү тыраагынан, Никольскай сыаркабынан уонна Куруһааланан киирэннэр Дьокуускай куораты босхолууллар. Ол атаакаҕа киирэн истэҕинэ аттыгар иһэр доҕотторо ол буулдьаҕа таптараннар өлөн түһэллэр хайыыллар. Онон кини норуот туһугар холобур оччоттон кини этэр ото биһи биллэхпит 18 сыллаахха холобур ол үрүҥнэр 17 сыллаахха ахсынньыга былааһыланнар репкемнэри тойдору хаайаһыттахтарына олору босхолууларына тугунан ол бэйэлэрэ хаайыыга сытар табаарыстарын босхолообуппут диэн үчүгэй баайта куруйар эбит. Онтон автономияны ылыыга кини Репкем председателэ республика бастыгы ньымында халааччыта буолан олорон архив материалларын көрдөхө наһаа хасыах киисэр эбит. Олох наһаа хасыах киисэр эбит. Автономияны хомойуох иһин холобур Хаха эрин партийнай тэрилтэтин гер хаалтатыгар Миниэнньэ хана арааһынай, арааһынай өссө утарар дьоннор бааллар. Утарар дьоннор бааллар только Былатын Ойуунускай чахчы тон норуот кыһалҕалаахтык олорорун билэн, норуоттан таххыбыт киһи буолан туран олох ол дьоннору ыытар олох өтөрү-батары киирсэн киирсэр конституцияны суруйар уонна Омскайга буолбут улахан мунньахха кини хах автономията быһаарыллар мунньаҕар үрдээх күүскэ тыл этэр эбитэ. Онно кини Сиббюрону, Сибревкому кини барытын олох эһиги бу эһиги чобуруйгутунан диэн курдук чопчу бу Саха эрэ Иркутскайта халаллар буолан олорор диир. Кыдьы Иркутскай Саха эрин оччолорго оройуон оҥороннор Иркутскайга холбууллар. Ону иһин барыта олох сүгэ балта курдук олох этэттээн куоластааһыҥҥа туруораллар. Ону Былатын Ойуунускай Саха сирин территориятын олох Иркутскай уобаластан наһаа киэҥ тугу хайыр. 3,5 миллиардтан ордук гектар сири километри сири көрдөөн көрдөөн диэн буолуо. Сахалар оннук тэнийэн олордохпут. Ити билиҥҥитэ туох Красноярскай кыра сахаларын итилэрин барытын киллэрэн Камчатка кырыҥсатыгар тиийэ уонна муораҕа бу илин өттүгэр муораҕа таххар гына ойуулаан бу территорияҕа барытыгар автономия кэллэҕинэ эрэ норуот уоскуйар диэн этэ. Оччотугар эрэ холобур автономияны ыллаҕына саха интеллигенцията холбонон дьэ өй-санаа түмүллэн биһиги чахчы норуот туһугар сэбиэскэй былааһы өйөөн сайдыы саҥа суолугар тахсыахпыт диэн үрдэ үчүгэйдик этэр, ону биллэн туран куоластааннар хомойуох иһин тэҥ тэҥэ куоластаан биһэллэр тэҥ тэҥэ куоластаан биһэллэр онтон кини Амуховка уонна Сталиҥҥа сурук суруйар. Нарком по делам национальности диэн. Онно суруйаннар дьэ куоластааннар антах быһааран омуһа онно туох Саха сирин бэрэстэбиитэлэ билиҥҥинэн Министерство по делам делам национальности диэн буолар. Нарком наркомҥа онно үлэлиир. Инньэ дьэ онно тиийэн кинилэр Сталин өйүүр биллэн туран бу национал Ленин даҕаны национальнай политиканы өйүүр буоланнар автономияны ылан кэлэн турар. Ол иһин мен кими да күрэхтэһиннэрбэппин гынан баран Платон Алексеевич Ойуунскай чахчы автономияны ылыыга туох баар тугунан этинэн хаанынан дууһатынан били умса барарын кэрэйбэккэ киирсибит киһи. Дьонон конференция кыттыылаахтара бу маннык конференция ыытыллара наһаа үчүгэй. Маннык то биһи биһи көлүөнэ билэбит ыччаттарбыт кэнэҕэски кэлэр кэнчээри ыччаттарга тиийэн наада маннык хайдах курдук турууласпыттара биһи саха чулуу буолтара диэн. Онон махтал бу конференция үрдүк таһымҥа бардын, конференция сыалын-соругун ситтин, бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Баһыыбалын. Михаил Михайлович махтал. Михаил Михайлович, спасибо вам большое. И мы сейчас в дальнейшем продолжаем нашу конференцию и увидим обзор заведующего отделом обслуживания национального краеведческими фондами Национальной библиотеки Ларисы Иннокентьевны Кычкиной. Пожалуйста. Күндү Саха сирин олохтоохторо! Син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Платон Алексеевич Ойунскай Талааннаах государственнай деятель Саха сомоҕо дьоҕурдаах киһитэ, уруйааччы, саха саҥа уус-уран литературатын төрүттээччи, поэт, тылбаасчыт, уһулуччулаах лингвист-учуонай Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунскай аата мэлдьи үтүөнү кытта ахтылыннын. Саха сирин үрдүнэн күн тахсарын тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иһиллэ, дуорайа туруоҕа. Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев. Эһиил 2022 сылга Саха Республикатын дьоһуннаах бырааһынньыга уруйданан-айхалланан бэлиэтэниэҕэ. Хайа баҕарар норуокка кини туох баар үтүөтүн, үчүгэйин, кэрэтин, өркөн өйүн, самныбат санаатын, чаҕылхай талаанын, сырдык ыратын, холобура суох хорсунун, модун волятын бэйэлэригэр иҥэриммит уһулуччулаах дьон баар буолаллар. Саха норуодунай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов Өрөспүүбүлүкэбит статуһун өркөн өйдөрүнэн, халбаҥнаабат дуулаҕа санааларынан, төрөөбүт дойдулара сайдар кэскилин түстүүр кэскиллээх өй-санаа сөҕүрүйбэт уотугар умайан, дакаастаһан, туруулаһан олохтообут саха норуотун ньургун уолаттарын сырдык ааттара үйэ-саас тухары умнуллуо суоҕа. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах үбүлүөйүгэр истиҥник ахтыллыахтара. Кинилэр төрөөбүт ийэ дойдуларын саҥа таһымҥа, үүнүү-сайдыы эркээлээх аартыгар салайбыт дьоһуннаах ситиһиилэрэ үйэлэр тухары норуот киэн туттуута, араҥаччыта буола туруоҕа. 27 декабря мы планируем вторую часть нашей конференции, и мы продолжим обзор очень ценных книг, которые хранятся в Национальной библиотеке Республики Саха-Якутия. Мы все знаем, что особо ценным объектом национального культурного достояния является наш Национальный архив Республики Саха-Якутия. И продолжает нашу конференцию Наталья Степановна Степанова, заместитель директора Национального архива нашей Республики Саха-Якутия. Наталья Степановна на связи, да? Үтүө күнүнэн күндү конференция кыттыылаахтара. Добрый день. Саха Республикатын Национальнай архивыгар Платон Алексеевич Ойуунускай үлэтин, олоҕун сырдатар сүрдээх элбэх докумуон хараллаһытар. Ол докумуоннартан биһиги икки туомнаах, икки чаастаах докумуоннар хомуурунньуктарын таһааран турабыт. Бу докумуоннар, бу кинигэлэрбитигэр барыта уопсайа 300-тэн тахха докумуон киирэн турар. Ол докумуоннартан оттон мин бүгүн именно бу Платон Алексеевич Ойуунускай автономияны, автономия быраабын ылыыга сүҥкэннээх, суолталаах улахан үлэтин өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини государственнай таһымнаах халайааччы бэлиитик буоларын биир саамай чаҕылхай холобура дии саныыбын. Бу Саха сиригэр автономнай республика быраабын биэрэр туһунан ситиһиитэ. Кини 21 сыллаахха партия сүүрбэһис сийиэһигэр сийиэһигэр делегат быһыытынан кыттан, онно бу национальнай боппуруоска төрүт ыйыылары биэрбит төрүт ыйыылар боппуруостарыгар уонна бу хаалыылаах норуоттар тэҥэ суох балаһыанньаларын туоратар соругу истэн бу сийиэскэ истэн көрөн баран кини 23 сыллаахха муус устарга Сибиирдээҕи бюро көрүүтүгэр Саха сиригэр автономнай республика быраабын биэрэр туһунан суругу түһэрбитэ. Ити сурук биһиэхэ харалла сытар. Ойуунускай Саха сирин айылҕатын, экономикатын, политикатын уонна культурнай-национальнай өттүнэн уратыларын кылгастык быһааран баран, суругун кэннигэр дьэ түмүктээн мин үөһэ ити эппиппэр олоҕуран, ону тэҥинэн национальностар олохторо хаһыакка 21 сыллаахха Виленскэй ыстатыйанан уонна бу партия сүүрбэһис сийиэһигэр туруоруллубут боппуруостар чэрчилэринэн Саха сиригэр автономнай республика быраабын бэрт сотору биэрэргитигэр бу Сибиирдээҕи национальнай национальностар комитеттэригэр уонна партия Сиббюротугар көрдөһүү түһэрэбин диэн. Уонна өссө тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ манна бу Саха сиринээҕи партия тэрилтэтэ тэрилтэтигэр бэйэҕит тылгытын ылыннаран саха национальнай боппуруоһугар бэйэтин тактикатын хаттаан көрөн уларытарын курдук өйдөтөргүтүгэр көрдөһөбүн диэн итинник уһун киэҥ сүрдээх элбэх улахан суругу суруйбута. Саха сиринээҕи партийнай тэрилтэ балачча өр кэмҥэ диэри автономияны аһаҕастык утарбыта биллэр, улахан мөккүөр таххаһыйдыбыта диэн автономнай уобалас эрэ буолар кыахтаах диэн ону Ити оччолорго Ойуунускай күбүөрүнэтээҕи ревком халайааччытынан олорон итиннэ комиссияны тэрийэн турар. Кини бу автономия боппуруостарын барытын бэлэмниир комиссияны, бэйэтэ ити комиссияны халайбыта. Уонна тус бэйэтэ Саха сирин үлэһиттэрин бырааптарын уонна эбээһинэстэрин декларациятын тус бэйэтэ суруйбута. Проегын суруйан киллэрбитэ ити хамыыһыйаҕа уонна оттон ити хамыыһыйа полностью ити проегы эмиэ ылынан уонна ону таһынан кыраныыссаны тыырыы бырайыактарын туох баар атын кэккэ докумуоннары Саха Республикатын автономиятын туһунан балаһыанньаны бүтүннүү ити оҥорон бэлэмнээбиттэрэ. Уонна оттон итин Максим Кирович Аммосовка халайбыттара. Бу боппуруоһу туох баар докумуоннары бэлэмнээбит докумуоннарбытын кини үөһэ анара үөһэ туруорсуоҕа диэн полномочиялаах ити Москваҕа баран турар кини. Онтон бу кэлин биһиги Москватааҕы РГАСПИ диэн партийнай докумуоннары түмэр архыыптан бу кэлин биһиги тугу булан биһиги поспредство үлэһиттэрин көмөтүнэн бу Карклин Иосиф Виссарионович Сталин Карклиҥҥа суруйбутун дьиҥнээх докумуонун биһиги сканердаан ыыттылар. Ол буоллаҕына 1921 сыл олунньу олунньу хаҥатынааҕы докумуон. Онно ол Сталин Карклиҥҥа үһүс боппуруоһунан я полностью поддерживаю предложение Аммосова о предоставлении якутам автономии диэн ити суруйбута баар. Ол кэнниттэн оттон дьэ автономияны ылыы норуоттар дьыалаларын дьаһайар наркомат көрүүтүгэр киллэриллэн, 22 сыл олунньу 16 күнүгэр ити Киин ситэриилээх комитет Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиканы тэрийэр туһунан уурааҕы ылыммыта. Ол үөрүүлээх сурах Дьокуускайга олунньу 25 күнүгэр телеграмманан тиийэн кэлэн республиканы тилийэ көппүтэ уонна дьэ ити курдук муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр дьиҥнээхтик дьэ ити киин ситэриилээх комитет уурааҕа таххан Саха сиригэр автономнай республика статуһа бэриллибитэ. Онон оттон биһиги эһиил Автономиябыт 100 сылыгар улахан быыстапка тэрийээри олоробут. Национальный архив, Национальный художественный музей бэйэтин хаалатын иккис этээһин этээһигэр биһиэхэ туран биэриэх буолла. Ол онно биһиги дьэ дьиҥнээх докумуоннары, дьиҥ подлиннай оригиналлары биһиги онно туруоруохпут. Бу автономияны хайдах этиспиппитий, оччотооҕу биһи чулуу уолаттарбыт хайдах туруорсубуттарай, ол, ол иһигэр Ойуунускай ити суруйбут бэйэтин тус илиитинэн суруйбут докумуоннары киириэхтэрэ. Онон мин санаабар эһиилги улахан үбүлүөйдээх автономияны Автономнай республика статуһун ылбыппыт үөрүүлээх юбилейын итинник үрдүк таһымҥа бэлиэтииргэ национальнай архыып үлэһиттэрэ бэлэмнэр диэн этиэхпин наада. Баһыыбаларын. Наталья Степановна, ыйытыы баар буолуон сөп. Миэхэ WhatsApp курдук кэллэ, илии көтөхпөтүлэр. Бу национальнай архив материалын бу билигин хамсык кэмигэр хайдах киирэн көрөргө, хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн таарыччы бу биһиги истээччилэрбитигэр, кыттааччыларбытыгар билиһиннэрэн кэбиһиэххэ эрэ. Хайдах үлэлиигитий билиҥҥи кэмҥэ? Хамсык кэмигэр биһиги үлэбитин тохтоппотубут, ол гынан баран ааҕар саалабытыгар ити туох эрдэттэн суруттаран киирии буола турар. Эрдэттэн суруттаран ол аата буоллаҕына миэстэбитин били туоҕунан хааччахтааһын быраабылатынан тутуһан үлэлии олоробут. Ол гынан баран оттон дьоннор ити биһиги саайпыт нөҥүө Национальный архив сайтын нөҥүө киирэннэр докумуоннары көрөн туох диэн испииһэк докумуоннар дьыалалар испииһэктэрин көрөннөр туох дьыаланы хакаастыахтарын баҕаралларын биһиэхэ эмиэ телефонунан эрийэн эмиэ этиэхтэрин сөп эбэтэр төрүччүнү үксүн дьон интэриэһиргиир буолуохтаах мин сабаҕалыырбынан онон төрүччүнү буоллаҕына ити айыы-салаар нөҥүө эмиэ бэйэлэрэ дьиэлэригэр олорон эрэ көрөр кыахтаахтар. Онтон биһиги ити мастер-класс игин диэни тэрийэбит, онон холобур ити памятка диэн баар Айыы-Салаарга саайпытыгар ол памятканнан дьэ барыта суруллар пошагово хайдах киирэн тугу көрөргүт. А так специальный залларбыт үлэлии олороллор. Саха сирин эдэр ыччаттара архивка төһө үлэлииллэрий, төһө чинчийээччи баарый оскуола уонна эдэр ыччат сааһынан ылан көрдөххө, хайдаҕый эһиэхэ бииргэ үлэлииллэрэ? Тан бастатан туран этиэхпин наада оскуола оҕолоро бэйэлэрин салайааччыларын эрэ кытта ааҕар саалаҕа кэлэн үлэлиир бырааптаахтар, бэйэлэрэ кыайан сокуоннай хаастарын хитэ илик буоланнар юридическай өттүнэн ити хааччахтааһыннаах. Оттон эдэр ыччаттар, студеннар элбэхтик сылдьаллар биһиэхэ бэйэлэрин дипломнай да үлэлэринэн уонна оттон уопсайынан ити туохтар оскуола оҕолорун патриотическай иитиигэ куруһуоктар үлэлииллэр. Үрдээх элбэх таһаарыылаахтык үлэлиир куруһуоктар халайааччылар оҕолорун постоянно биһиэхэ аҕалан сырытыннараллар. Уонна оттон биһиги национальнай архив үлэһиттэрэ ити национальнай гимназия да буоллун, оскуола оҕолоругар сүрдээх элбэх лекцияны ааҕабыт, быыстапкалары көрдөрөбүт, онон сибээспит ити өттүнэн быстыбат. Эдэр ыччаты историябытын, историябытыгар сыһыаран патриотическай өттүнэн иитиигэ биһиги эмиэ үлэлэһэбит. Наталья Степановна эйиэхэ ыйытыы киирдэ өссө. Манна биһиэхэ Марфа диэн көстөр аата. Конференциябыт буола куйаар ситиминэн бара турар, баҕалаахтар эмиэ кытталлар. Бүгүн биһигини куйаар ситиминэн үлэбитин-хамнаспытын таһаарыылаахтык үлэлиирбитигэр Национальнай библиотека үлэһиттэрэ Эдуард Карлович Данилов уонна Виктория Викторовна Ильина тэрийэ олороллор. Тэрэ биһиэхэ баһаалыста вопрос киирдэ истэбит. Дьэрэ истэбит, эһэ. Звукун холбар, звук включите, пожалуйста. Звук. Аха, холбоотум. Вас Иһиллэр слышно? да? Ага. Кэллэ. Ити субуотаҕа өрөбүлгэ Национальнай архив үлэлээбэт дии. Тоҕо үлэлээбэтий кини? Уонна уопсайынан үлэтин чааһа наһаа ограниченнай дии. Киэһэ алта эрэ чааска диэри диэн. Холобура киһи үлэ кэнниттэн кинилэргэ баран кыайан Оттон наадалаах докуменнаргын иин көрбөккүн. Тоҕо диэтэххэ, уһубуотаҕа өрөбүлгэ биһиэхэ оттон ити туох өттүнэн хааччахтааһыннаах уһубуотаҕа охрана да үлэлээбэт, туох да үлэлээбэт уонна оттон ити туох ЖКХ өттүнэн эмиэ ити көҥүллэммэт, пожарнай өттүнэн көҥүллэммэт, сигнализация особо сыанай объекпыт быһыытынан ити өрөбүллэргэ үлэлээһин көҥүллэммэт. Оттон алтаҕа дылы биһиги урут үлэлиир этибит, билигин хааччах кэмигэр биһиги оннук үлэлээбэппит. Уонна тоҕустан бииргэ дылы биир симиэн үлэлиир, биир аҥаартан дезинфекция кэнниттэн, санитарная обработка кэнниттэн эмиэ икки симиэн үлэлиир. Онон оттон олохпут итинник хааччахтары туруорар, онон биһиги эмиэ итини тутуһан үлэлиибит диэн этиэххэ наада. Биһи кыттааччыбытыгар ити активнаһын иһин махтаныахпын баҕарабын. Кырдьык даҕаны олох хайдах да хааччахтаммытын иннигэр Наталья Степановна хайдахтаах курдук эһиги архивкыт үлэтэ-хамнаһа дьону-сэргэни барытын долгутар, барыбытыгар төһүү күүс буолар тэрилтэбитигэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммыт эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт уонна бу ахсынньы 27 күнүгэр конференциябыт иккис чааһыгар эмиэ активныйдык кыттыаххыт диэн эрэнэн тураммыт көрсүөххэ диэри диибит. Биһиги конференциябытын билигин салгыаҕа. Дорогие наши участники конференции, продолжает выступление наших участников конференции, посвященной Платону Алексеевичу Ойунскому, председатель правления Ассоциации писателей Якутии, академик Академии духовности Республики Саха-Якутия, заведующий кафедрой журналистики филологического факультета Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова Олег Гаврильевич Сидоров. Здравствуйте, уважаемые участники конференции. Жизнь и деятельность Платона Алексеевича Ойунского – это неисчерпаемый источник для изучения, для исследования, для творчества. Он очень много успел за свою короткую жизнь. И я вспоминаю, как он в 1939 году, когда он встретился в тюремной больнице со своей супругой Акулиной Николаевной, он сказал ей, Тором, Ойунский – это бессмертный человек. И он понимал, что он делал для своего народа и что его жизнь и творчество будут изучаться разными поколениями якутян, потому что Платон Алексеевич за эту жизнь он успел заложить очень много и в науке, и в культуре, и, конечно же, в литературе, в изучении фольклора. Но я тут хотел бы вспомнить его государственную деятельность. Платон Алексеевич Ойунский, тогда совершенно молодой человек, в 1917 году принимает активное участие в первых шагах февральской революции в городе Якутске. Он также после переезда уже в Томск и поступив в учительский институт, он также начинает участвовать в политической борьбе. И тогда он очень много успел познать, познакомиться со многими деятелями сибирскими. И же у него уже начинает тогда как раз приходит осознание, что Якутская, Якутская область должна стать автономной областью, автономной республикой. И об этом он пишет своим друзьям, соратникам город Якутск. Потом дальше он уже становится а, деятелем сибирского масштаба. А он и работает в сибирской Сибиревкоме, а потом он уже переходит, переезжает в Якутию, на свою родину, избирается председателем Олекмского уездного ревкома, далее а, председателем Якутского губревкома, ну и потом уже после того, как Якутия была объявлена Якутской автономной Советской Социалистической Республикой, он становится председателем Совета народных комиссаров, то есть первым председателем правительства нашей республики. И э, до 26 года, 1926 года он как раз закладывает основу якутской государственности, находясь на этом посту. И мы видим, что Платон Алексеевич, именно он, благодаря ему Якутия тогда обрела а, именно а, тот начальный а, капитал, начальный старт был дан вот э, государственным органам управления. И ведь он уже и на посту Центрального исполнительного комитета Якутской АСА, то есть как руководитель э, законодательного органа Якутии, тоже видит именно э, развитие Якутской автономной республики в том, что у нас должны быть соответствующие и законы, и все структуру. Э, в этом я вижу их прозорливость как государственного деятеля. И мы здесь понимаем Платона Алексеевича Аюнского как человека, который стал для Якутии, наверное, тем а, человеком, который смог понять а, эпоху, смог понять это время, время, когда страна менялась, когда устанавливалась новая советская власть. И, конечно же, вот он, Платон Алексеевич Аюнский, его соратники, его друзья Максим Кирович Амосов, Зидар Никифорович Барахов, они правильно выбрали э, тактику, стратегию и э, поняли, как будет обустраиваться страна. Э, и мне кажется, вот это стало именно важным звеном для того, чтобы Якутия смогла выстоять и э, в эти очень сложные годы, когда менялось в стране государственное устройство и, конечно же, вот гражданская война, э, это разруха э, и голод, и вот все это, вот молодые совершенно люди, они смогли объединиться и преодолеть все преграды. И Якутия вступила уже вот 1902, конце 22 года и последующем уже как вот самодостаточная, что очень важно понять, самодостаточная автономная республика в составе Российской э, Федерации. Поэтому мы э, говорим, что Платон Алексеевич Аюнский – это человек, который заложил фундамент нашей республики совместно с Максимом Кирилловичем Амосом и Сидором Никифоровичем Бараховым и целой плеядой своих соратников, людей, которые сплоченностью доказали, что Якутия может быть автономной республикой со своей государственностью. Поэтому мы вспоминаем его а, именно как не только великого поэта, великого писателя Олонхосута, но и как одного из величайших государственных деятелей нашей Якутии. Спасибо. Спасибо, Олег Гаврилович. Действительно, а, Платон Алексеевич Аюнский был всесторонне интересным человеком, не просто как поэт, да, не, не как певец Олонхосут, как сказал Олег Гаврилович, он как большой великий государственный деятель предвидел очень многое наперед. Вот на сегодня у нас пандемия заглянула в каждую семью. И каждая семья, конечно, обязательно обращается в, в органы государственной власти, в государственные больницы. И насколько оснащена наша медицина, насколько она готова. Даже в те далекие годы становления советской власти, автономии республики, наши государственные деятели нашли время и предвидели для того, чтобы общество было здоровым. Вот Платон Алексеевич Ойунский, например, является основоположником рентгенологии нашей республики Саха-Якутия. Об этом нам расскажет Мария Афанасьевна Решетникова, Рылыдуйдах, заведующая организационно-методическим отделом клинического центра Республиканской больницы номер один Национального центра медицины, член Союза писателей республики, поэт, переводчик, краевед. Итак, слово Марии Афанасьевне Решетниковой. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Ойуунускай уонна медицина диэн тема баҕар сорохторго хайдах эрэ соһуччу курдук буолуоҕа, тоҕо диэтэргин биһиги кини сүрүннээн улуу суруйааччы, общественнай деятель, автономияны төрүттээччи уонна учуонай курдук сыаналыыбыт. Онтон Платон Алексеевич Ойуунускай 1928 сыл тохсунньу 6 күнүттэн 1930 сылга диэри доруобуйа харыстабылын, үөрэхтээһин уонна социальнай хааччыллыы наркомунан үлэлээбитэ. Ити кэмҥэ кини сэбиэскэй эмтиир ситим оҥкула түһүүтүгэр улахан суолталаах этэ. Бу үлэтэ-хамнаһа өссө даҕаны ситэ чинчиллэ илик. Онтон ити кэмнээҕи биир саамай чаҕылхай ситиһинэн буолар бу Саха сиригэр аан бастаан рентген кабинет арыллыыта. Бу рентгенология сулууспата 1928 сыллаахха төрүттэммитэ. Онуоха оттон улахан бу хамсааһыны оҥорбут уонна бу рентгенология сулууспатын төрүттээбит киһинэн биһиги архыып докумуоннарыгар олоҕуран ааттыыбыт Платон Алексеевич Ойуунускайы. Эдэр автономнай республика 1924 сыллаахха аан бастаан бу рентген аппараты Москваттан атыылаһарга сыалы соругу туруоруммута. Бу 1924 сыллаахха Москваҕа рентгенология бүтүн Россиятааҕы института аан бастаан тэриллибит эбит буоллаҕына, биһиги Мишлимович диэн Бүлүүгэ үлэлиир бырааспыт, биһиги киһибит ол институтка тиийэн хаамыталыы сылдьара отон сүрдээх интэриэһинэй. Ол аата биһиги дьоммут бу эрдэ хамсананнар бу рентген аппараты атыылаһарга туруммуттар эбит. Бу Моисей Мишлимович диэн киһи бүтүн Союзтааҕы быраастар съезтэригэр делегатынан айаннаабыт. Хас да ый эрдэ баран кини сүрүн сыала-соруга бу хорудаҕа рентген аппараты бил көр, оннуттан бу атыылаһарга кэпсэт диэн эбит. Ол курдук бу киһи туохтуур доруобуйа РСФСР доруобуйа наркомугар Семашка кытта приемҥа сылдьар уонна саха иһэригэр хайдахтаах курдук бу иһэллик ыарыы тарҕанан олорорун ордук бу эдэр дьахталлар төрүүр ууһуур хаастаах дьахталлар оҕолор үлэлиир хамсыыр хаастаах дьоннор бу ыарыттан эрдэ суорума суолланалларын туһунан кини маннык чахчылары билиһиннэрэр оннуттан туохтук кини быраас киһи быһыытынан бу статистиканы холобур туттан туран туруорсар уонна саха иһигэр анаан чэпчэтиини оҥороллоругар көрдөһөр. Онон аһаан интэриэһинэй диэн бу кини кэпсэппит аппараатын туох баар туга хас биирдии ол аппарат хас биирдии туга диэххэ сөбүй маннык. Чаастара барыта бу уһуруллан, кини маарката, чаастара барыта уһуруллан маннык таҥыллыбыт туга баар, испиэһэгэ баар. Наһаа суруксут киһибит, грамотнай киһи, онон кини хити командировкатын туһунан отчуоттаабыта архивка наһаа элбэх докумуон баар эбит. Ол гынан баран Бу аппарааты хомойуох иһин кинилэр кыайан ылбаттар, үп-харчы тиийбэт. Тоҕо диэтэргин бу наһаа кырымчык кэм гражданскай сэрии хаҥа чабы хаптай хаптайан отон хаҥа атахтарыгар тура сатыыр кэмнэр онон хаччы үп-харчы олох суох. Инньэ гынан бу Ойуунускай наркомнуй кэлиэр дылы түөрт сыл устата бу дьыала харыс даҕаны кыайан хамнаабакка ол курдук турар. Онтон Ойуунускай нарком буолаат даҕаны Бастатан туран, дьэ, бу кини олоххо киллэрбит дьаһалларыгар бу рентген аппарата, рентген кабинет арыллыыта буолар һэ. Манна адьас кини быһаччы оруоллаах, тоҕо диэтэргин, манна кадрдары наһаа үчүгэйдик талбыт уонна Адьас бу үп-харчы наһаа кырыымчык кэмигэр кини 5000 солкуобайы бу аппарааты атылаһыыга уонна 60 солкуобайы бу аппарааты туруорууга бюджетка көрдөрөр. Бастакы бырааһынан кини Москваттан Орехово-Зуево диэн куоракка олорор Борис Александрович Цыбульскай диэн киһини ыҥырар. Бу киһи 1925-26 сылларга бастаан Москва институтун бүтэрэн баран бу Тааттаҕа уруккута Байаҕантай улууһугар Баайаҕаҕа үлэлиир кэргэнин кытта эдэр кэргэнин кытта кэлэннэр икки сыл үлэлээн баран төннөр. Бу эдэр дьоннор Саха сиригэр ол Баайаҕаҕа кэлээрилэр айаннаан иһэннэр кэргэнэ хат эбит аара Бодойбоҕо оҕолоноллор уонна дьэ ол кыһыл оҕолоох кэлэн үлэлииллэр. Сүрдээх ыарахан кэм, ону дьэ кинилэр бу баайаҕаҕа тоҥон-хатан үлэлээн бараннар, төттөрү баран бараннар, бу Ойуунускай тылын быһа гыммаккалар иккистээн Саха сиригэр төннөн кэлэргэ сөбүлэһэллэр. Онно бу Ойуунускай кинини хайаан даҕаны олох тус бэйэтин алтыспыт, билэр буолуохтаах, тоҕо диэтэргин кини дойдутугар үлэлиир уонна оччолорго уопсайынан бу Дьокуускайга даҕаны, Саха сиригэр даҕаны үөрэхтээх быраас диэн олох тарбахха баттанар аҕыйах. Онон хайаан даҕаны бу интеллигенция, инники күҥҥэ сылдьар интеллигенция, интеллигент дьоннор бэйэ-бэйэлэрин билсэллэригэр киһи саарбахтаабат. Онтон Бу Цибульскай эни гынан манна бастакы рентгенолог быраас буолар. Онтон рентген техниги эмиэ Ойуунускай тус бэйэтэ кэпсэтэн хаалларбыт. Василий Кривенко диэн туохха үлэлиир Верхоянскайга үлэлиир Верхоянскай балыыһатыгар хоту үлэлиир онно кини үлэлии барарыгар ол иннигэр Уус Алдаҥҥа Аммаҕа иһин кылгас-кылгастык хас да сиргэ оройуоҥҥа үлэлээбит улууска Онтон Дьааҥыга барарыгар домашний договор диэн дуогабар түһэрсибиттэр. Бу мин икки сыл үлэлээн кэллэхпинэ миигин соҕуруу үөрэххэ ыытаҕыт диэн. Оннук илии, илии баттааһыннаах баппыыскалаах барбыт эбит. Ону дьэ кини дьэ үөрэн-көтөн икки сылын достойун үлэлээн баран дьэ соҕуруу быраас үөрэҕэр барар ыралаах Дьокуускайга айаннаан истэҕинэ Ойуунускай киниэхэ утары хурук хоруйар. Дьэ Баһылай Тимофеевич, диэн икки сыл үчүгэйдик үлэлээтиҥ, эйигин үөрэххэ барарга мэктиэлээбиттэрэ, ол гынан баран мин эйигиттэн көрдөһөбүн, өссө биир сыл хаалаҥҥын, дьэ бу тоҕуһуон соккуобай хамнастаах, эн биһиэхэ бу бастакы рентген техник буолаҥҥын үлэлииргэ сөбүлэс, онтон биир сыл үлэлээбитиҥ кэннэ биһиги эйигин үөрэххэ ыытыахпыт диэн. Ону эмиэ Ойуунускай аптарытыата бэрт буоллаҕа бу киһи сөбүлэспит. Инньэ гынан от ыйыттан хаҕалааннар араһа сайын бу уу хуола арыллыбытын кэннэ кэлбит буолуохтаах ол аппарааттара эрэйдэххэ. Ону дьэ кинилэр бу кими кытта Цибульскайы кытта иккиэн таҥаннар бу куорат балыыһатыгар туох рентген турар бу дьэ кабинетын барытын оҥорон аппарата барытын дьэ таҥан үлэлэтэн балаҕан ыйын бастакы күнтэн 1920 сыллаахха рентген кабинет арыллар. Онуоха наһаа үчүгэйдик кинилэр үлэлэрин саҕалыыллар. Ону Ойуунускай бэйэтэ маннык таһаарбыт бирикээһин илиинэн суруйбута баар архыыпка. Ону кини дьэ бу туох махтал биллэрэр бу рентген рентгенолог бырааска Борис Александрович Цыбульскайга уонна рентген-техник Василий Кривенкоҕа Кимтэн да көмөтө суох иккиэн без посторонней помощи и без лишних издержек диир барытын бэйэлэрэ бу икки киһи барытын үлэҕэ киллэрдилэр диэн онно кини махтанан туһунан махтан махтан махтаммыт бирикээһэ бу нүөмэрдээҕин бирикээс баар илиинэн суруллубут. Сөп онон туох диэхпин баҕарабын диэ бу Ойуунускай кини бэйэтин тус олоҕор даҕаны бу сэллик ыарыы сүрдээх охсуулаах этэ кини бэйэтэ даҕаны ыалдьыбыта оннуттан бастакы таптала Сүөкүччэ эдэр сааһыгар бу иһэллигинэн ыалдьан кини илиитигэр өлбүтүн билэбит оннуттан бииргэ төрөөбүттэр эмиэ бу рентген кабинет арылларын саҕана кини үс бииргэ төрөөбүтүн сүтэрбит киһибит. Онон буоллаҕына кини наһаа чугастык бу проблеманы бэйэтигэр сүрэҕэр-быарыгар ылынар уонна бу хайдахтаах курдук наадалаах бу чинчийии буоларын кини өтө көрөн бу түбүркүлүөһү кытта охсуһууга уонна уопсайынан даҕаны бу ыарыыны диагностааһыҥҥа бу тэрил суолталааҕын көрөн кини кэмигэр бу сүүрбэҕэ сыллаахха үлэҕэ киллэрэр. Эп аны 1927 сыллаахха кини бу дьэ сүүс сыллаах сүүс сыллаах былаан оҥоһуллан эрэр олоҥхо туһунан кэпсээнигэр кини медицина сүүс сыллаах историятын сүүс сыллаах былаанын сайдыытын барытын 100% сөпкө суруйбутун ол туһунан туспа кэпсиэххэ сөп, ону кэпсээтэххэ бүгүн бүппэппит. Онно кини бу түбүркүлүөс хаһан хаптайарын эмиэ сүүрбэ сыллаахха өтө көрөн эппит. Онуттан билигин бары бу коронавирус диэн пандемия хамсык ытарчатыгар ону кытта охсуһа олоробут иккис сылбытын оннуттан бу рентгенология курдук сулууспа саамай суолталаах тыын сулууспа буолбутун бары бэрэ көрө сылдьабыт КТ диэн компьютерная томография диэн КТ диэн икки буквалаах оттон маны кылгатыллыбыт тылы билигин ким барыта өйдүүр бу КТ эрэ көмөтүнэн коронавирус дьаҥын киһи төһө маннык ыараханнык барара кини киһи доруобуйатыгар төһө улаханнык охсоро бу пневмониянан көстөр ону бу КТ эрэ рентген эрэ КТ эрэ көмөтүнэн биһиги быһаарар кыахтаахпыт Онон оттон бу Платон Алексеевич Ойуунускайга биһиги сүрдээҕин махтанабыт. Кини маннык аныгылыы салааны тэрийбитин иһин уонна оттон рентгенологтар, Саха сирин рентгенологтара сүрдээҕин онон киэн тутталлар. Биһиги салаабыт наһаа маннык кыахтаах аҕалардаах этэ диэн Ойуунскайтан саҕалаан уонна оттон бу бастакы рентгенолог Борис Александрович Цыбульскай эмиэ кэлин Москваҕа тиийэн аатырбыт улахан рентгенолог учуонай буолбута медицина наукатын доктора уонна кини рентгенология институтун наукаҕа холбуйааччыта өссө бу сэрии хаҕана сэрии сылларын диэки кини бу линейная томография уонна бронхография диэн ньымалары аан бастаан арыйбыт киһи буолар уонна оттон дьикти баҕайытык биһиги бу киһи суолун ирдэһэн онтон-мантан сурах кэлэн ол баайаҕа кэлэн иһэн төрөөбүт уолун булбуппут билигин тоҕуһун ааспыт ВОЗ аан дойдутааҕы медицина тэрилтэтин кини педиатр бырааһа эбит Африкаҕа, Конгаҕа уонна Европаҕа, Швецияҕа үлэлээбит киһи бу хойуккалы статистика институтугар тоҕуһуннааһырлыы үлэлии сылдьар кэргэнэ эмиэ медицинская наука доктора уонна Цибульскай Дьокуускайга икки суол төрөөбүт эбит. Ол уол эмиэ рентгенолог буолбут уонна эдэрчи сааһыгар кини тыҥараага буолан өлбүт. Уонна билигин бу кини үлэлээбит рентгенология институтугар сиэннэрэ ситиһилээхтик үлэлии сылдьар. Кинини кытта Наталья Михайловна Слепцова Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа бу рентгенология историятын миигин кытта чинчийсибит уонна кинигэни суруйсубут быраас баран көрсөн кэлбитэ. Уонна бу Борис Александрович уолун кытта кини дьиэтигэр сылдьан эмиэ бу кырдьаҕас дьону кытта көрсөн аҕалара суруллубут кинигэтин бэлэхтээн кэлбитэ. Сөпти курдук болҕомтоҕо тиһин махтанабын. Махтал Мария Афанасьевна үрдээх сэдэх иһитиннэрии буолла. Кырдьык даҕаны биһи Сахабыт сирин аҕыйах ахсааннаах омуктар эрээрибит халааччыларбытыгар табыллыбыт дьоннорбутунан омук омугунан ааҕылларбыт буолуо. Холобура бу икки үйэ кирбиитигэр тылбытын сүтэрбэккэ күн бүгүнүгэр да кэлбиппитин биһиги ити бурят бурят игин омуктар кэпсэттэхтинэ сүрдээҕин сөҕөллөр. Ол курдук холобура Николай Иванович Шарин министрдии олорон хайдах курдук бэйэтэ республика салалтатын кытары кэпсэтэн бу саха норуотун инники сайдыытыгар бэйэтин хорсун быһыытын оҥорон 62 сыллаахха тахсыбыт уурааҕы олоххо киллэрбэккэ саха тылын төрөөбүт дойдутугар үөрэтэ үөрэтэ турбут буолан күн бүгүнүгэр дылы биһиги саха тыллаах оскуолалардаахпыт. Ону билигин дьэ бу ийэ тыл ийэ тыл сүмэтин харыстааһыҥҥа өссө улахан үлэлэри салҕаата биһиги Айсен Сергеевич Николаевпыт. Биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Ильич Николаев республикаҕа эмиэ бу төрүт культура, саха тыл, тылын үйэтитиигэ дьоннорбут аатын тилиннэриигэ элбэх үлэни оҥорбута. Онно биир улахан төһүү киһинэн республикабыт норуотун суруйааччыта Дмитрий Конюш Сивцев-Суорун Омоллоон буолар. Кини республика элбэх музейы тэрийэн 1977 сыллаахха Чөркөөххө тэрийбит музейа билигин Государственность музейыгар музейа буолан турара. Бүгүн биһиги Платон Алексеевич Ойуунскайбытыгар кинилэр дьэ туох бу автономия сүүс сылын көрсө тугу үлэлии хамсыы олороллорун, туох өттүк харалаах тиийэллэрин биһиэхэ Михаил Геннадьевич Аржаков кэпсиэҕэ. Бу государство Ойуунскай аатынан Государственность музейын сэбиэдиссэйэ. Дьэ, истиэхэйиҥ эрэ Михаил Геннадьевиһы. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах конференция кыттыылаахтара, эйигитини Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Государственный Саха Республикатын Государственнай музейын коллективин аатыттан үүнэн эрэр Саҥа дьылынан уонна кэлэн иһэр бу республикабыт өрөгөйдөөх 100 сыллаах юбилейынан ититии-синник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн Уважаемые участники конференции, от имени коллектива Музея государственности Республики Саха-Якутия имени Платона Алексеевича Юнского разрешите поздравить наступающим Новым годом и знаменательной великой датой столетием образования нашей любимой республики. Позвольте мне сделать краткий доклад о нашем музее. Наш музей был создан во исполнение указа президента Республики Саха-Якутия Егора Афанасьевича Борисова от 18 ноября 2011 года в связи с подготовкой к 120-летию со дня рождения Платона Алексеевича Аюнского, выдающегося государственного и общественного деятеля Якутии, писателя, ученого и мыслителя, учитывая его исключительную роль в развитии государственности Якутии, его науки, языка, литературы и культуры. 27 апреля, День государственности республики, был 2012 года был заложен первый камень под строительство нашего музея. Камень заложили первый президент нашей республики Михаил Ефимович Николаев и тогдашний президент республики Егор Афанасьевич Борисов в селе Черкё. За короткие сроки 25 декабря 2012 года Музей государственности Республики Саха-Якутии был открыт как филиал государственного бюджетного учреждения Якутского, Якутского государственного объединения музей истории культуры народов Севера имени Емельяна Ярославска. Музей, площадь основного здания музея более 600 квадратных метров. Музей располагает просторными экспозиционными залами, библиотекой, фондовым помещением. Помимо этого имеется столовая и буфет в виде якутской поварни XVIII века и крыло как реконструкция родного дома Платона Алексеевича. Наш музей имеет постоянные экспозиции, такие как известные люди Таттинского улуса, Татта Родина Ойунского, генеалогическое дерево Платона Алексеевича, экспозиции «Истоки государственной Якутии», Ойунский как выдающийся государственный и общественный деятель, Ойунский как великий писатель и ученый, государственная символика республики, государственная власть и руководители республики, Ойунский и мой наслед, есть экспозиция «Культура питания народа Саха», Сэргэ Ытык Мас и экспозиция заречных улусов республики. На основании действующих экспозиций музей ведет целенаправленную работу по формированию исторической памяти общества, патриотическому и историко-культурному воспитанию подрастающего поколения. Каждый год к празднованию Дня государственности республики музей становится центром консолидации общества, его стержнем культурного духовного начала и основным местом проведения праздника для жителей и гостей Улуса. Музей, как и все музеи, ведет активную работу по комплектованию музейного и научно-вспомогательного, архивного и библиотечного фонда. В настоящее время в музейных фондах хранятся около 8 тысяч музейных предметов, в том числе основной фонд составляет более 1000 единиц. По образовательной просветительской работе и музейной педагогике музей ведет тесную работу с нашим Черкесским средним общеобразовательным школой имени Платона Алексеевича. Наши сотрудники ведут, регулярно проводят музейные уроки и лекции не только в наследии, но и в Улусу, и республике. А также наш музей по научно-исследовательской работе тесное сотрудничество с Академией наук Республики Саха, нашим университетом имени Максима Кировича Амосова, Институтом инновационных технологий, Национальным архивом, Наталья Степановна выступала, Институтом гуманитарных исследований и так далее. Для пополнения музейного фонда и создания новых экспозиций наш музей участвует в разных проектах, таких как Якутия Форпост России на Дальнем Востоке. Автор, как вы знаете, наш земляк Никонов Георгий Дмитриевич, советник главы республики. И музей ведет совместную тесную плодотворную деятельность с постоянным представительством республики на Дальнем Востоке и Министерством внешних связей. А также наши сотрудники активно участвуют в работах по сохранению исторических памятников, участвуют в субботниках и ведут агитационно-разъяснительную работу по их сохранению и вовлечению граждан для этой работы. Наш э, музей посещает э, более 3000 человек э, ежегодно. Так, у нас э, э, штатное расписание 7 сотрудников. И в настоящее время наш музей э, ведет работу по обновлению нашей, э, нашей постоянной экспозиции, дополнению в рамках подготовки к столетия республики, аккумулирует средства и силы для проведения этих торжественных мероприятий, э, запланированных, и ведет переговоры э, по созданию выставок э, по освещению пути развития нашей республики. В конце хочу пригласить всех тех, кто занимается историей, воспитанием подрастающего поколения и других заинтересованных лиц, товарищей, к сотрудничеству. Наши контакты имеют э, вывешены э, на официальном сайте Якутского музея имени Ярославского. Еще раз поздравляю с наступающим Новым Всем удачи на конференции. Спасибо за внимание. Михаил Геннадьевич, вам большое спасибо. Перед нами выступил Михаил Геннадьевич Аржаков, заведующий Музеем истории государственности Республики Саха-Якутия имени Платона Алексеевича Аюнского села Черкех Тачинского улуса Михаил Геннадьевич Аржаков. А Михаилу Геннадьевичу есть вопросы? Кто-нибудь у нас поднял руку, нет? Да, но я надеюсь, что мы на второй части нашей конференции 27 декабря продолжим с вами работу. И вы, наверное, подключите свои, своих э, юных посетителей, может быть, своих э, ну, юных экскурсоводов. Мы это еще в дальнейшем обсудим. И 2022 э, год для эм, организации, которая носит имя великого нашего человека Платона Алексеевича Аюнского, предстоит очень большая ответственная работа. Это очень исторический момент для всех сотрудников музея. Я сегодня от имени организаторов, как ведущий, имею честь поздравить вас с этой высокой миссией, потому что ваш труд будет на века а, рассказывать и показывать э, труд нашего великого Платона Алексеевича Аюнского. Желаем вам удачи и продолжает нашу конференцию человек, внесший большой вклад в увековечивание имени Платона Алексеевича Аюнского. Это лауреат Государственной премии Платона Аюнского, заслуженный деятель науки Республики Саха-Якутия, доктор филологических наук, профессор Северо-Восточного федерального университета Варвара Борисовна Окрокова. Үтүө күнүнэн саҥам иһиллэр да? Иһиллэр, үчүгэйдик көстөр. Экраҥҥын арыйаллара түһэрэҕин да Варвара Борисовна. Чуть-чуть арый экраҥҥын тохтоон биэр эрэ. А бурдук, вот, вот, манны көрдүк. Уох, аһары түстэ. Бурдук аха, үчүгэй. Оннун булла. Оттон туох диэн? Платон Алексеевич Ойуунускай оттон ити эппиппит курдук туох да сүрдээх улахан государственный деятель киһи туох да сүрдээх улахан өссө суруйааччы буолла дии. Ол туһунан күннүк Урастыров этэн турар туох диэн аҥар илиитигэр ыстыыктаах, аҥар илиитигэр бөрүөлээх диэн. Дьэ хайдах курдук ити икки эйгэни кини сатаан таба тутан олоҕор ити итинник улахан ситиһиилэммитин киһи туох да сүрдээҕин сөҕөр. Ол гынан баран кини 1926 сыллаахтан былаастан тэйбитэ. Онутон тэйбитэ дуу, тэйитиллибитэ дуу диэн вопрос турар. Онутон Уопсайынан ханнык эрэ мунньахха көрбүттэригэр эппиттэр үһү бу Ойуунускай үлэтигэр аанньа сыһыаннаспат буолла, сүтэн хаалла диэн. Ол курдук кини Москваҕа наһаа өр олорбут онно. 26 сылы быһынна олорбут быһыылаах уонна айар үлэннэн дьарыктаммыт. Ол курдук ити сылларга кини 1925 сыллаахха Кыһыл ойуун диэн кинигэтэ тахсар, ону кытта сахаста кинигэтэ, айымньыларын кинигэтэ эмиэ тахсаллар. 1926 сыллаахха кини ити олоҥхо туһунан туох да сүрдээх улахан ити теоретическай үлэтин суруйар, онон кини бүтүннүү айар үлэннэн, науканнан үлүһүйэ сылдьар. Ол эйгэҕэ ордук таттарыылаах курдук буолан тахсар. Отто кини ону айар үлэтигэр эмиэ көрдөрбүтэ. Ол курдук өй күүс кини айар үлэтигэр хайдах быһыылаахтык арыллыбыттарай диэн боппуруоска эппиэттиир буоллахха, отто кини бастакы айымньыларыгар өй күүс тэбис-тэҥҥэ турар этилэр. Холобура, Кыһыл ойуун диэн айымньытыгар суруйааччы, революционер, то революционер киһи быһыытынан кини күүскэ үгүрүйэр. Күүс бу олоҕу ааспыт олоҕу алдьатар, уларытар кыаҕыгар. Уонна биллэн турар өйү өрө тутар. Ол иһин кини ити икки атахтаах тилиннэ, уһугунна, өйүнэн өлбөт буолла диэн киһиэхэ гимн ыллыыр. Уонна бу кэмҥэ кини наһаа сүгүрүйэр улуу киһиэхэ. Бу улуу киһи олоҕу уларытар аналог, аналыгар сүгүрүйэр, ол иһин кини улуу дьон образтарын айар. Ол гынан баран ити кэлиҥҥи айымньыларын көрдөххө кини күүстэн аккаастанан киирэн барар. Ол курдук күүс диэн аҥардас үчүгэйэр аҕалар буолбатах, эрэйи кыһалҕаны аҕалар, ол иһин киниэхэ сэт тиэмэтэ киирэр, холобура Улуу Кудаҥса диэн айымньытыгар, онтон ити Александр Македонскай диэн эмиэ аатырбыт айымньытыгар бу кини хаан олбох кырыыстаах полководец, батастаах полководец Македонскай обраһыгар Сталины туохтаан аллегориялаан көрдөрөр. Бу улахан репрессиялар хаҕаланнылар, ол эмиэ хайдах даҕаны маннык тон историяҕа сыаналаныахтара уонна бэйэлэрин олохторун булуохтара диэн эрэнэр. Ол иһин даҕаны кини ото ити эдэр ыччаттары кытта көрсөрүгэр 1937 сыллаахха куруук Александр Македонскай диэн айымньытын Иисус ааҕан биэрэр эбит. Онон бу кини кэриэс айымньыта буолар. Бу былааһы кытта кини сөпсөспөтөҕүн, күүһү утарбытын туһунан. Уонна тон кини ити македонскай учууталын уруйдуур Аристотели кини өйүнэн өлбөт буолуоҕа диэн этэр. Ото Ойуунускай бэйэтэ бу сылларга сылларын то олоҕун бүтүннүүтүн айар үлэҕэ уонна наукаҕа аныыр уонна өссө правительствоҕа хурук хуруйбута баар эбит. Миигин ол бу общественнай ноҕоруускаларынан хордообоккут, эрэйдээбэккит эбитэ буоллар, мин барыта науканан эрэ дьарыктаныахпын баҕарабын диэн. Уонна то ити институт дириэктэринэн олорон инники үлэтин былаанын оҥостубут эбит. Онно уонунан сылларынан, отутус, түөрдуонус, биэһинэн сыллардаахха кини тугу үлэлиэҕин. Онон оттон ити үлэлиир былаана туох да сүрдээх элбэх үгүс. Онтон уонна бэйэтэ били туох суруйааччыларга этэр эбит. Мин революция буолбатаҕа буоллар олоҥхоһут буолуохтаах этим диэн. Ото ол гынан баран ото Ойуунускай оҕо эрдэҕиттэн олоҥхоһут быһыытынан биллибитэ уонна улуу олоҥхоһут буолан ити Ньургун Боотур курдук улахан айымньыны суруйдаҕа дии. Аха. Уонна то кини бэйэтэ айар үлэтинэн Ол аата өйүнэн норуотугар хаһан да сүтүө уоҕун өрө тутуллуоҕун өтө көрөн хоһоонноругар эппитэ: «Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым» диэн. Уоннуттан эмиэ этэн турар үүс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланы, мин аатым ааттаныа диэн. Онон кини оттон бэйэтин айар үлэтин уонна наукатын уһулуччу суолталааҕын туһунан итинник элбэхтик эппитэ, тыыммыта. Онон ото былаас уонна наука игин диэн айар үлэгин боппуруостара киноһимняларыгар итинник быһаарыллыбыттар эбит диэн санаалаахпын. Сөп, манан бүттүм, махтал. Варвара Борисовна улахан махтал иһитиннэриигэр ахсынньы 27 күнүгэр иккис конференциябыт иккис чааһыгар Платон Алексеевич Ойуунскай айымньыларын ырытыа диэммит бэһи эрэнэн туран аныгы көрсүөххэ дылы диибит. Дьэ биһиги көрсүһүүбүтүгэр билигин Саха театрыгар биһиги духовноспут киинэ буолар. Онно бары биллиилээх дьоммут үлэлэрэ-хамнастара үйэтитиллэн, араас көлүөнэ көрөөччүнү түмэн, дьэ бу биһиги Платон Алексеевич Ойуунскайбыт үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа диэн эппит үтүөкэн тыллара бу бары биһи биллиилээх дьоммутугар ананар курдуктар. Кинилэр биһиэхэ тиллэн кэлэн кэлэллэр биһиги Сахабыт театрын сценатыгар. Кинилэр хас эмэ көлүөнэни уҥуордаан бу үтүөнү оҥорбуттар ааттана туруоҕа. Дьэ билигин бу биһиги республикабытыгар бары Руслан Игоревич Тараховскай аатын сэҥээрэбит, истэбит, кини айар үлэтин кэтиибит. Бу Сахабыт сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ Саха академическай Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан театр сүрүн, сүрүн главнай режиссеругар Руслан Игоревич Тараховскайга тылы биэрэбит. Дьэрэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн бу конференция Ойуунскайга аналлаах конференция кыттыылаахтара. Оттон бу конференцияҕа ыҥырбыккытыгар махтанабын. Биһиги бу Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Саха театра, онтон бу Былатыан Ойуунускай аатын хас биирдии артыыстан аҕалаан бу уус-уран халайааччыбытыгар дылы бу күрэхпитигэр-буорбутугар кини аатын илдьэ сылдьабыт уонна Кини айымньыларын Быһаҕабыт театрыгар өрүү туруорабыт. Кини төрөөбүт күнүгэр сэтинньи 11-ис күнүгэр бу театрбыт аттыгар турар памятникка тахсаммыт сибэкки уурабыт уонна кини үрдүк аатыгар куруук сүгүрүйэбит. Онтон мин бу конференцияҕа кини айымньыларын ырыппыт, кини олоҕун туһунан бу кэпсээбит буоллахтарына, мин холобур Былатыан Ойуунскай айымньытын кытта уонна кини дойдутугар Чөркөөххө тахсаммын хонон-өрөөн сытаммын онно сылдьыбыппын уонна Былатыан Ойуунускай 125 сааһыгар анаан «Триумф» уораҕайыгар 125 сааһыгар анаан «Триумф Ойунского» диэн улахан ити мероприятие оҥорбуппун туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Бэйэм буллаҕыттан Саха театрыгар артыыһынан, режиссерунан үлэлиирим быһыытынан бу Былатыан Ойуунускай улахан айымньытын Бу кини олоҕор бу бүтэһик айымньылартан биирдэстэрэ. Кээрэкээн ойуун диэн айымньытын кытта хайдах үлэлээбиппин бастаан кэпсиэм. Оннук буоллаҕына бу кини 125 сааһа тигинээн кэлбитигэр биһиги бу Саха театрын коллектива сүбэлэһии түмүгүнэн кини айымньылартан кэпсээннэрин уонна улахан айымньытыттан биирдэстэрин Кээрэкээн ойууну туруорарга быһаарыммыппыт. Онно буоллаҕына оттон ол эппиэтинэстээх үлэни бу Кээрэкээн ойуун испиктээкил быһыытынан Ойуунускай сэһэнэ туруорарын миэхэ сүктэриллибитэ. Дьэ онно бу кини айымньытын кытта үлэлээн киирэн барбытым. Оннуттан араас холобур дьону-сэргэни, учуонайдары кытта кэпсэппитим бу Кээрэкээн туһунан араас номохтору эмиэ ааҕан. Бу Ойуунускай айымньытын кытта эмиэ тэҥнээн көрөн баран дьэ спектаклы үлэлээн барбыппыт. Ол бу бачча улахан айымньыга ылсаары сылдьаммын оттон били туохха Ойуунускай дойдутугар баран хонон өрөөн кэллэхпинэ сатаныыһык диэммин бу оҥостоммут худуоһунньук буолан, сценарист буолан дьэ тэринэммит Чөркөөххө айаннаабыппыт. Бу буоллаҕына алтынньы ый бүтэһик күннэрэ этэ. Онно дьэ хаар хаҥардыы түһэн эрэр этэ. Дьэ оннук айаннаан Таатта улууһугар Чөркөөххө тиийбиппит. Онно тиийээппитин кытта музей үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Уонна дьэ бу манна музейга хоноҕут диэбиттэрэ. Оннук суорун омоллоон тэрийбит музейын көрбүппүт. Онтон дьэ Ойуунускай алааһыгар барбыппыт. Онно оттон тиийбитим кэннэ бу алаас сүрдээх иччилээҕэ уонна хайдах эрэ маннык истиҥ-иһирэх баҕайы тыыннааҕа, салгыннааҕа миэхэ тута биллибитэ. Уонна сүрдээх бу кэрэ дойду диэн олох көрбүтүм. Бу Таатта үрэх уста сытара, маҥнайгы хаар түһэ турара. Онно тиийэммит бу Ойуунускай алааһыгар сүгүрүйэн туохха Ойуунускай балаҕаныгар киирэн көмүлүөк оһоҕу оттон бу аал уоттан үҥэн-сүктэн сүгүрүйэн көрдөһөн аһатан Ойуунускай балаҕаныгар олорон кини туһунан кэпсэтэ-кэпсэтэ сүрдээхтик сүрдээх үчүгэйдик чэйдээн кини олох кини туһунан кэпсэтэн-ипсэтэн бараммыт бу алааһы аһатан бараммыт баран эмиэ музейбытыгар барбыппыт. Онно буллааны биһигини үөр сылгылар, туруйалар, көтөр-сүүрэр бөҕө дьэ арыаллыы арыаллыы сылдьыбыттар. Ол алааска кэлиэхпититтэн бу хонон барыахпытыгар дылы. Ону мин эмиэ оттон бэлиэ курдук ылыммытым, ону бу, бу аата Былатыан Алексеевич көҥүллээтэ быһыылаах диэн эрэх-турах ханаммытым. Уонна Кээрэкээн ойуун памятнигар тохтобул алааска тиийэммит эмиэ үҥэн-сүктэн сүгүрүйэн көрдөһөн ааттаһан барбыппыт. Инньэ гынан бу Сахабыт театрыгар кэлэн баран бу Кээрэкээн ойуун диэн спектакли оҥорон туруоран барбыппыт. Онно Кээрэкээн ойууну Саха сирин үтүөлээх артыыһа Дьулустаан Химиэнэп оонньообута. Бу спектакльбит били Ойуунускай хайдах эрэ көмөлөһөр курдук этэ. Бииртэн биир маннык оҥоһуллан тутуллан этэҥҥэ баран испитэ. Уонна хайдах эрэ мин буоллаҕына бу Ойуунускай айымньыта хайдах эрэ маннык чөкө баҕайытык бииртэн биир биир маннык логически тахсан иһэриттэн сөхпүтүм. Онно хайдах эрэ маннык Ойуунускай айымньытын суруйарыгар олох ымпыгар-чымпыгар дылы барытын холбоон оҥорон таһааран таһаарар эбит. Ол булла бу спектакль туруорар режиссерга үрдээҕин эмиэ маннык тирэх уонна көмө буолбутун бэйэм бу айар киһи быһыытынан маннык билбитим, сэрэйбитим. Үрдээх ымпыктаан, чымпыктаан суруйар эбит уонна барытын тиһэн иһэр эбит маннык логически көрөөччүгэ даҕаны ааҕааччыга да өйдөнөр курдук буоларын курдук. Холобур баҕар бу, бу айымньым иһин бии хаһан эрэ кэмниэ кэнэҕэс испиктээкил буолуо дии санаабыта буолуо дии саныыбын. Улуубайбыт оннук санаабыта буолуо. Инньэ гынан бу өрө көтөҕүүлээх баҕайы испиктээкил тахсан кэлбитэ. Бу Кээрэкээн ойуун диэн. Бу билигин даҕаны Саха театрын репертуарыгар бара турар. Ол кэнниттэн бу спектакль премьерата буолаатын кытта аны Триумфка үлэҕэ туруммуппут. Онно эмиэ Ойуунскай обраһын Дьулустаан Хэмиэнэп оонньообута. Онно кини кэргэнэ, кэргэнин оруолун Ньургуяна Шадрина оонньообута, кыргыттарын Харгылаана, Хардаана Платоновналары эмиэ оҕолор оонньообуттара. Манна Саха сирин Дьокуускайга баар, туох баар культура тэрилтэлэрэ бары кыттыбыттара. Уонна сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох өрө көтөҕүүлээх «Триумф Ойуунского» диэн мероприятие буолан ааспыта. Онно дьон бөҕө бу дьон бөҕөннөн туола түспүтэ. Бу Триумф стадиона сорохтор баппатахтара даҕаны. Онно буолла сөхпүтүм диэн бу Ойуунускай Ойуунускайга бу кини киниэхэ саха дьоно олох күүстээхтик тардыһалларын сөхпүтүм. Так бу уулуссаларынан уулусса барыта били парад курдук дьоннорунан туолбута. Бары триумфка бардыбыт диэн Ойуунускай 125 сааһыгар дииллэр үһү дьонно. Ону хайдахтаах курдук бу биһиги улуу байбыт Ойуунускай бу саха дьонун сэргэтин бэйэтин аатынан билигин даҕаны сомоҕолуу түмэ сааһылыы, өйүн-санаатын сааһылыы уонна улахан бу бэйэтин аатынан дьайа турарын сүрдээҕин бары сөхпүппүт. Уонна бу Ойуунус Триумф Ойуунуского улуу байбыт күлүгэ маннык кэлэн ылбыта диэн бары сэрэйбиппит даҕаны, билбиппит даҕаны. Манна буллаҕына бу Туйаарыма Куону Кытай Улуу театра Күнсүү диэн эпическэй Кытай театра сэттэ үстээх сэттэ үс саастаах театр кини Ойуунускай Туйаарыма Куотун көрдөрбүтэ. Уонна Кини олоҥхоттон саҕалаан операҕа тиийэ Саха театрын айымньытын Саха театрын спектакльлэриттэн бу нуучча театрыгар бу нуучча театрга тиийэ кини айымньыларын көрдөрбүппүт. Оннооҕор циркалар кини айымньытын көрдөрбүттэрэ. Ити курдук бу Ойуунускай айымньылара араас жанрга, театр жанрыгар барыта барытыгар үлэлииллэр уонна дьайа дьайаллар эбит уонна киирэллэр эбит диэн онно санааҕа киирбитим. Уонна оттон бу Саха театра биһиги бу Саха театрын коллектива били эмиэ Ойуунускай биир сүгүрүйээччитэ биһиги ытыктыыр киһибит Василий Никитич Протодьяконов эппитин курдук Саха театра уонна бу саха дьоно Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа Хопуруонап, Былатыан Ойуунускай аатын өрө куруук өрө тута сырыттахпытына эрэ инникилээх, кэскиллээх буолуохпут диэн эппитэ эппитэ кэриэс курдук. Ону бу биһиги Саха театрын үлэһиттэрэ өрүү өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр илдьэ сылдьабыт. Дьэ махтал буоллун. Руслан Игоревич, эһиэхэ улахан махтал. Руслан Игоревич, мы надеемся на дальнейшее сотрудничество, потому что у нас конференция, посвященная Платону Алексеевичу Аюнскому, будет несколько разделов, и надеемся, что мы в каком-то из них увидим очень хороший отрывок. Спасибо вам. И, конечно, Спасибо. имя Платона Алексеевича Аюнского имеет колоссальное, занимает особое место в становлении якутского эпоса Олонхо, шедевра устного и нематериального культурного наследия нашей планеты. И сегодня мы завершаем первую часть нашей конференции Өркөн өй илбистээх тыл тойуксута, посвященный видному государственному деятелю, ученому основоположнику якутской советской литературы Платону Алексеевичу Аюнскому, посвященную столетию образования Якутской АССР, его алгысом. Дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, айхал ан ананнын уруй олохтоннун. До следующей встречи 27 декабря 2020 года и надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Еще раз наступающим Новым годом, дорогие друзья!